Koj puas tau xav hais tias ua li cas lub sij hawm thaum koj pom lwm tus sib hlub ua li cas yuav zoo ua luaj? Koj ntshaw nws, koj nyiam nws, koj xav tau nws los yog koj tus hlub, tiam sis mas lub sij hawm thaum koj mus txeeb tau nws los yog koj tus hlub lawm, ua li cas nws ho tsis zoo li thaum koj pom nws nrog luag sib hlub, thaum koj pom nws nyob nrog luag, los yog koj tus lawm koj pom tau hais tias ua li cas tsis zoo li? Hnub no kuv yuav los hais txog ob peb lo lus nyob rau ntawm kuv txoj kev xav tuaj mus rau sawv daws tau mloog ua ke. Txawm hais tias yog thiab tsis yog los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv, thiab thov sawv daws sau ntawv tuaj qhia rau kuv hais tias yog li cas tiag es lub sij hawm thaum nws hlub nrog lwm tus ua li cas yus pom tau hais tias nws zoo ua luaj, tiam sis mas yus tau nws los yog yus tus lawm ua li cas yus ho tsis pom txoj kev zoo ntawm nws los yog hais tias ho tsis zoo li thaum nyob nrog lwm tus. Muaj coob leej ntau tus lawv yuav xav hais tias ua li cas thaum kuv pom nws hlub nrog lwm tus, nrog lwm tus nyob ua li cas lawv yuav zoo ua luaj, nkawd txoj kev hlub zoo ua luaj, tiam sis mas ua li cas hnub no kuv tau nws los yog kuv tus lawm es cas zoo li tsis zoo li. Kuv xav kom koj tig los xav hais tias txoj kev hlub nws zoo ib yam li ib tsoos tsho los yog ib lub tsho ib lub ris twg, koj pom luag hnav mas zoo kawg li. Yog li ntawd koj nyiam cev ris tsho ntawd, koj xav tau cev ris tsho ntawd, koj xav hais tias tej zaum koj yuav tau los rau koj hnav nws yuav zoo ib yam li lawm. Tiam sis mas rov qab qees ntawd koj mus yuav tau cev ris tsho ntawd los rau koj hnav, nws tsis zoo ib yam li lawm, vim yog hais tias yus lub cev tsis zoo li lawm, yus tus neeg tsis zoo li lawm. Thaum yus mus hnav cev ris tsho ntawd lawm ces nws tsis phim yus, ua rau yus dab tuag tuaj, ua rau yus haj yam tsis zoo tuaj xwb. Txoj kev hlub los zoo ib yam li ntawd thiab. Tej zaum lawv nyob ua ke lawv txawj sib hais txawj sib zam, yog li ntawd thiaj li ua rau lawv txoj kev hlub zoo. Tiam sis mas los nyob nrog koj lawm tej zaum koj tsis txawj hais lus tsis txawj sib zam, koj yog ib tug neeg siab ceev siab me, los yog hais tias ib tug neeg siab luv, yog li ntawd thiaj li ua rau koj txoj kev hlub tsis zoo. Tus neeg nrog koj nyob ntawd nws thiaj li nyob tsis tau nrog koj, thiaj li ua rau koj txoj kev hlub tsis zoo, thiaj li ua rau koj pom tau hais tias ua li cas nyob nrog lwm tus yuav zoo ua luaj es los nyob nrog koj lawm ho tsis zoo. Muaj coob leej ntau tus tej zaum lawv yuav hloov ntau tus hluas nkauj ntau tus hluas nraug lawm, tab sis mas ua li cas txog thaum kawg los tsis tau ib tug neeg uas zoo los rau yus li, tus twg los tus khiav ntawm yus mus lawm xwb. Tej zaum los txog rau qhov no muaj coob leej ntau tus kuj yuav xav hais tias tej zaum tim nws ne, nws tsis yuav li kuv hais. Tiam sis mas kuv xav hais tias koj twb hloov txog ob peb tug lawm tsis zoo li, tig rov qab los saib txog ntawm koj tus kheej hais tias qhov tsis zoo ntawd yog tim lawv tiag los yog tim yus thiab. Muaj qee zaum tej zaum yog tim yus lawv thiaj li hlub tsis tau nrog yus, yus hlub txog ob peb tug lawm los lawv thiaj li nyob tsis tau nrog yus. Qee zaum koj muaj txoj kev xav thiab txoj kev cia siab loj dhau rau tus neeg uas koj hlub lawm, yog li ntawd thaum nws ua tsis tau raws li koj txoj kev cia siab, ua tsis tau li koj txoj kev xav, yog li ntawd koj thiaj li hais tej yam uas ua rau nws nyob tsis tau nrog koj, txog thaum kawg lawv thiaj li khiav tawm ntawm koj mus. Piv txwv li hais tias hnub no koj pom luag tom tej lawv tus hlub txawj khwv nyiaj, txawj hais lus, txawj tu cev, ua zoo nkauj zoo nraug, yog li ntawd koj thiaj li hais rau koj tus hlub hais tias ua li cas koj ho tsis txawj khwv nyiaj li lawv, koj ho tsis txawj tu cev li lawv kom zoo nkauj zoo nraug ib yam li lawv. Thaum zoo li no koj twb txais tsis tau nws tus kheej lawm, yog li ntawd txawm koj yuav hlub nrog leej twg los lawv yuav nyob nrog tsis taus koj, vim koj xav kom lawv ua raws li koj lub siab ntshaw, lawv ua raws li koj lub siab nyiam, ua kom tau li koj txoj kev npau suav. Koj muaj txoj kev cia siab loj dhau lawm, koj niaj hnub hais tej yam uas lawv ua tsis tau, ua rau lawv tsis xav nyob nrog koj, yog li ntawd hnub no lawv thiaj li xav khiav tawm ntawm koj mus. Tsis tas li ntawd, muaj qee zaum tej zaum yog koj twb yog tus txhaum, tiam sis mas koj tsis tuaj yeem lees txoj kev txhaum ntawd, koj muab txoj kev txhaum ntawd pov rau tus neeg uas koj hlub xwb, ib qho ob qho los muab pov rau nws tas li xwb. Thaum twg los xav kom yus yog tus yeej tas li xwb. Yog hais tias zoo li no xwb, nws tsis tuaj yeem yuav nyob nrog koj, nws xus mus nrog lwm tus nyob, xus nrhiav dua tus tshiab, nyob nrog yus mob taub hau, nyob nrog yus mob hlwb. Yog li ntawd nws thiaj li khiav tawm ntawm koj mus. Txog thaum kawg nws khiav tawm hauv koj lub neej mus lawm, thaum ntawd koj mam li rov qab tig los mob siab, mam rov qab tig los xav hais tias ua li cas kuv hlub tus twg los cas ntsib tus neeg uas tsis muaj txoj kev hlub tiag xwb. Tiam sis lawv tsis muaj txoj kev hlub tiag nrog koj vim yog hais tias koj ua tej yam uas lawv nyob tsis tau nrog koj xwb. Kuv tau muaj ib tug phooj ywg kuv tau nug nws hais tias ua li cas neb ho tsis sib hlub lawm neb ho sib tso. Kuv tus phooj ywg nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias ntawm nws tus hluas nraug yeej yog ib tug neeg uas zoo kawg li, tiam sis yam uas ua rau nws nyob tsis tau ntawd yog nws tus hluas nraug nyiam muab nws coj mus piv rau lwm tus, muab coj mus piv rau tus ub tus no hais tias ua li cas lawv txawj khwv nyiaj, lawv txawj teej tus li ub li no, txawj ua zoo nkauj, ua li cas nws ho tsis txawj pleev ntsej muag, tsis txawj kos qhov muag kom zoo nkauj li luag tej. Yog vim li ntawd txog thaum kawg nkawd thiaj li tau sib tso lawm vim yog hais tias tus hluas nraug tsis tuaj yeem txais qee yam nyob ntawm tus hluas nkauj. Yog li ntawd nkawd thiaj li ua ib siab tso, nyias mus nyias, nyias nrhiav dua nyias tus tshiab. Yog hais tias thaum koj pom tau hais tias kuv zoo tsis raws li koj lub siab ntshaw lawm, kuv tuaj yeem khiav tawm ntawm koj mus, txog thaum kawg nkawd kuj tau sib faib kev mus lawm. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum yus muaj txoj kev hlub lawm, muaj ib qho uas ua rau lawv nyob tsis tau ntawd yog vim yus txoj kev khib, yus txoj kev uas khoo lawv. Piv txwv li hais tias hnub no neb yog hluas nkauj hluas nraug xwb, tab sis mas koj khoo koj tus hluas nraug los yog hais tias koj tus hluas nkauj zoo tas li koj tus poj niam lawm, los yog hais tias zoo tas li koj tus txiv, ua dab tsi los koj yuav tsum tau kom nws qhia rau koj txhua txhua lub sij hawm. Qhov ntawm no kuj zoo thiab nyob rau ntawm qee leej, tiam sis mas nyob rau ntawm qee leej lawv tsis nyiam. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas koj mus hlub tau cov neeg uas lawv tsis nyiam zoo li ntawd lawm, koj ua li ntawd rau lawv ces lawv yuav muab koj tso cia thiab lawv yuav khiav tawm hauv koj lub neej mus, vim hais tias lawv nyob tsis tau nrog txoj kev uas koj muab lawv khoo heev dhau lawm los yog hais tias koj khib lawv heev dhau lawm. Thaum kawg no yog hais tias koj hloov ob peb tug hluas nkauj ob peb tug hluas nraug los lawm, tiam sis mas lawv tsis nrog koj nyob li, thov kom koj tig los ntsia koj tus kheej seb qhov uas lawv tsis kam nrog koj nyob, lawv tsis kam hlub nrog koj ntawd, yog tim koj los yog hais tias tim lawv es lawv thiaj li tsis hlub nrog koj. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.